Ryfel Byd. Rhyfel cyfiawn yn o'r rhai, byddai'n achub y byd rhag cryfangau ffasgaeth. Bu'r ymladd yn ymestyn ar draws tri chyfandir, ond cafodd y byd cyfan I effeithio ganddo. Yma yng Nghymru o ddechrau'r rhyfel yn 1939, daeth geiriau newydd fel evacuees, blackouts a U-boats yn rhan o iaith bob dydd wrth aros i'r gelyn ymosod. Ond bydda 1945 yn dod â newidiadau pellach I fywydau miliynau o bobl yng Nghymru a thu hwnt.